Mengapa orang bisa menggertakkan gigi saat tidur? Bruxism tidur. Hai, Sobat Vegantara. Pernah dengar atau mengalami langsung orang dekat sekitar kita? Jika saat tidur bisa menggertakkan gigi? Fenomena di mana seseorang menggertakkan atau menggesekkan gigi saat tidur dikenal sebagai bruxism tidur, sleep bruxism. Ini adalah kondisi umum yang memengaruhi sekitar 8,1% populasi dewasa dan hingga 15-40% anak-anak, menurut data dari American Academy of Sleep Medicine. Kebanyakan orang tidak menyadarinya karena terjadi secara tidak sadar selama fase tidur REM atau non-REM. Bruxism ini bisa menyebabkan suara berderit atau gertakan yang terdengar oleh orang di sekitar dan seringkali ditemukan melalui keluhan pasangan tidur atau pemeriksaan gigi pagi hari. Berikut penjelasan lengkap mengenai penyebab, mekanisme, dan implikasinya. Penyebab utama bruxism tidur. Bruxism tidur bukan disebabkan oleh satu faktor tunggal, melainkan kombinasi dari faktor biologis, psikologis, dan lingkungan. Penelitian dari National Institute of Dental and Craniofacial Research menunjukkan bahwa kondisi ini seringkali terkait dengan aktivitas otot rahang yang tidak terkendali selama tidur. Berikut faktor-faktor utama. Stres dan kecemasan psikologis. Stres harian yang tinggi dapat memicu aktivitas otot rahang secara refleksif, bahkan saat tidur. Saat tubuh rileks, otak yang overaktif karena kecemasan dapat mengirim sinyal ke otot masseter, otot pengunyah utama, untuk berkontraksi secara berulang. Studi dari Journal of Oral Rehabilitation 2023 menemukan bahwa orang dengan tingkat stres kronis memiliki risiko bruxism 2-3 kali lebih tinggi. Ini sering terjadi pada pekerja kantor, orang tua baru, atau siapa saja yang mengalami tekanan emosional. Gangguan tidur yang mendasar. Sleep apnea obstruktif, OSA, kondisi di mana saluran napas tersumbat sementara selama tidur, menyebabkan otak membangunkan tubuh secara parsial. Ini memicu kontraksi otot rahang sebagai respons untuk membuka jalan napas. Sekitar 30% penderita bruxism juga menderita OSA, menurut American Sleep Association. Gangguan tidur lain seperti insomnia atau sindrom kaki gelisah juga berkontribusi, karena mengganggu siklus tidur normal dan meningkatkan aktivitas neurologis. Faktor genetik dan biologis. Ada komponen genetik. Jika orang tua mengalami bruxism, anak memiliki risiko hingga 50% lebih tinggi. Ini terkait dengan variasi gen yang memengaruhi kontrol otot dan neurotransmitter seperti dopamin. Maloklusi atau kesalahan gigi. Gigi yang tidak sejajar, misalnya overbite atau underbite, dapat menyebabkan ketidakseimbangan saat rahang bergerak, memicu gertakan otomatis. Namun, ini bukan penyebab utama, melainkan pemicu sekunder. Pengaruh obat-obatan dan kebiasaan hidup. Obat-obatan seperti antidepresan SSRI, misalnya fluoxetine, stimulan seperti Adderall untuk ADHD, atau obat antipsikotik dapat meningkatkan aktivitas otot rahang sebagai efek samping. Kebiasaan seperti konsumsi kafein berlebih, merokok, atau alkohol sebelum tidur merangsang sistem saraf pusat yang dapat memperburuk bruxism. Penelitian dari Sleep Medicine Reviews 2024 menunjukkan bahwa perokok memiliki prevalensi bruxism 1,5 kali lebih tinggi. Faktor lain yang kurang umum. Kondisi medis seperti penyakit Parkinson, Huntington, atau reflux asam lambung, GERD, yang menyebabkan iritasi tenggorokan. Pada anak-anak, bruxism sering terkait dengan pertumbuhan gigi atau kebiasaan menggigit benda keras di siang hari. Mekanisme biologis di baliknya. Saat tidur, otak memasuki fase di mana aktivitas otot skeletal, seperti rahang, seharusnya minimal. Namun, pada penderita bruxism, terjadi aktivasi otot rahang episodik yang berlangsung 0,2 hour, 2 detik per episode, hingga ratusan kali per malam. Ini dipicu oleh sinyal dari sistem saraf otonom,
Otak mengirim impuls ke otot melalui saraf trigeminal, menyebabkan kontraksi tanpa kesadaran sadar. Kurangnya inhibisi. Selama tidur, inhibisi alami dari korteks cerebral berkurang, memungkinkan refleks bawah sadar muncul. Polisomnografi, studi tidur, menunjukkan bahwa episode bruxism sering terjadi bersamaan dengan lonjakan aktivitas otak, mirip dengan mikroarousal. Dampak dan risiko kesehatan. Meskipun terdengar sepele, bruxism tidur dapat menyebabkan kerusakan gigi, aus enamel retak gigi atau kehilangan gigi jangka panjang, masalah rahang, nyeri temporomandibular joint, TMJ, sakit kepala pagi hari atau gangguan mengunyah. Gangguan tidur, mengurangi kualitas tidur, menyebabkan kelelahan kronis dan masalah konsentrasi di siang hari. Dampak psikologis. Meningkatkan stres lebih lanjut jika tidak ditangani, membentuk siklus vicious circle. Solusi dan pencegahan. Jika Anda atau orang terdekat mengalami ini, konsultasikan dengan dokter gigi atau spesialis tidur. Beberapa langkah. Penggunaan mouth guard. Alat pelindung gigi malam hari untuk mencegah kerusakan. Direkomendasikan oleh American Dental Association. Manajemen stres. Teknik relaksasi seperti meditasi, yoga, atau terapi kognitif perilaku, CBT sebelum tidur. Perubahan gaya hidup. Hindari kafein setelah sore, batasi alkohol, dan jaga pola tidur rutin. Pengobatan medis. Untuk kasus parah, botox injeksi pada otot rahang atau obat relaksan otot. Periksa juga kemungkinan sleep apnea dengan CPAP machine. Pemeriksaan gigi. Koreksi maloklusi melalui ortodontik jika diperlukan. Bruxism, tidur seringkali bisa dikelola dengan pendekatan holistik, dan deteksi dini dapat mencegah komplikasi serius. Jika gejala seperti sakit rahang atau suara gertakan sering terdengar, segera periksakan diri untuk diagnosis akurat. Ingat, tidur yang berkualitas adalah kunci kesehatan secara keseluruhan. Jika ini penting dan bermanfaat, silakan bagikan ke teman dan like video ini. Terima kasih.